Cɛ gɔaa. Diɛw dɔŋ cia liŋ ɛn min tin cia lat, man ni kɔn kiɛ man di̱i̱ni. Kɛn man di̱i̱ni dee ruac kɛ jiök kɔw tɔ. Kɛn da̱ŋ rɛw diaal gatkiɛn kɛ kua̱r. Ram kɛl gatdu dee kuäär. Ram kɛl gatdɛ kuäär mi la member of parliament kä Gambel. Ji̱ kɔw ni mi yath di piny diɛw jɛ mi kui̱ run kɛ te run 13 kiɛ run 14. I don't know, karɔ rial kä kan kuɛn gua, but diɛw jɛ, bɛ tekä kɛn run tɔn. Ni mi kua yath piny mɛn ni ci walɛ mi ruac kɔn thilɛ bas mi ca jak mi la jiɛn from Gambel mi bäkɛ ji̱ kɔw. La kɔn ni kɛn kɛ bas in wä kä Makuei kiɛ bas in wä kä Wanthɔa. La kä warda ni Gambel diaal, ɛ ji̱ kɔw kɛn a kop mi thɛ duɔp bi thilɛ kɛ bas ni. Tha̱a̱ŋ area ni tekɛ kɛ bas ni mɛn ni Gambel ni kiɛ mɛn derɛ. Ɛ jɛn cia nɛn nɔ, ɛn ɣöö mɛn kɛnɛ gaat, cuckɛ ni nɔ. Kä mi nɛn yɛn ɛn wut ɛn bi video bi record ɔn wut yɔal ɛ thuɔk col ɛmɔ. Ci ɛn dee lat ɛ luac kɛ nhiam. Beni kä America. La dunda ben kɛ jal kɛ ji̱ kɔ. Kä rɛy ji̱ kɔ a ti gaat thi̱n ti ci gɔ̱a̱r. Ti tekɛ talaponi ti social media. Lakin reni kɛ kun mɛn kɛ gaat kɛ dɔŋ ŋuam mɔ. Ci raan ni guic ji̱ riɛk. Mi dee raan expose kiɛ go̱r a ladu. Ala ɔ kɔn la wi̱da yi̱i̱cɛ. Mɛn go̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la wi̱da yi̱i̱cɛ. Kiɛ mɛn liɛpkɛ. Kɛ mi ci riɛk mi ci nɛn. Sometime kɔn riɛk wec kɛɛliw ci kɔn a guic ala riɛk ran. Ran a go̱r riɛk mi ci ben kä jɛ. Mi ci jek ala problem kiɛ in family tɔt mɔ. Ɛn duŋ wec kɛɛliw ci ran a kɛp rɔɔdɛ nɔmɔ jɛ riɛk dan in di̱t. Ala la ran a ren a kuri kä bɛ pɛl baŋ mɛn car kɔn ram a liep kɔn a birik kɔn min thuk. La wi̱cdɛ la yi̱i̱cɛ mi jɛn liep Jesus ɛ liep kɛ mɔ kiɛ tëë radɔdiɛn mi guic kɛ bi ben a birik diaal ben thuk jɛn. A teni wi̱c nhial nath nhial lat kɛ ni ti ciɛ kɛn pal kɛ mi lat yɛ kɛn cuc na. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi liɛm bi riɛk bi no̱o̱ŋ bi riɛk bi thuk. Ala wi̱cdɛ la ja yi̱i̱cɛ. Ciɛ ɛn nɛmɛ guiɛ jɛ mi thɛk cak ciɛ ji̱ kuäär ji̱ kɔaŋ kuäär ji̱ kɔaŋ ɛn mal nɛn. Tin lät tin wee tin lät cuɔp tin lat kä ji̱ kɔaŋ wee dee la ka expose kä social media, which is good. But kanɛ mi nɛn in duŋ transportation problem mɔ duŋ bas kɛ kanɛ mi nɛn. Ya ɛn guiɛ jɛ nɛmɔ mi thɛk cak ɛlɔ̱ŋ. Ya di wä di kua̱r da̱ŋ rɛw di go̱r bi ruac kɛ kɛ president kɛnɛ vice president mi ci kuäär transport mi ci ɛ lo̱k bi ji̱ luäk directly. Ŋa̱t di bɛ lat nɔmɔ bɛ lat. Kɔn kuäär transport duɔl jɛn kɛnɛ ji̱ thɔr biɛli dee yik lar ba ji̱ kɔ moc kɛ bas. Ɛ easy thing. Cäŋ ni kua̱r da̱ŋ rɛw cä kɛ go̱r. But mi cɛ jɔɔc ɔ ti resistant di wä kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw di cɔl. Di thiec ɔ ŋu ca warda ca moc kɛ bas kɛ jum. Di jak wä bä lat kɛ gua̱n cɛk cɛk. Ya, ji̱n mi ci cuec ram mi di̱i̱t kɛnɛ cuec gatdɛ mi tɔt. Mi ci kɛ nɛn la cuecdu. Ci ji̱n human being. Ya, tëëkɛ mi tɔt mi tëëkɛ diw rɛy cär kädu. Human being ci ɣöö i̱ jäli kɛ cuk rɛw kä ti te rɛw ci cak laŋ a di̱t nɔ ran. Ɣöö cär ku mi cuŋ kɛn mi ŋi̱c min dee ran ɛ la̱t kɛn min ci ran ɛ dee la̱t. Mi kui̱ci min di la̱t thil i̱ dɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ ley. Tëëkɛ ley ti pɛl pɛl ɛn tämɛ ti lɛt. Cikɛ gua̱a̱ni kä Asia lɛt kä. Jiök bä lɛt kä. Rul kä wa̱i̱ni ti la jiök a luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ luäk kɛ jɛ. Ti tɔ̱ mi ci raar rik dee mi ci nɛn. Min kul guic go̱l kä ŋu. Guiɛ jɛ, kɔn gaat, ti la gaat Nuer zone. Ŋot ti kɔn jɔk ɛlɔ̱ŋ. Rik tin la guic kɛ tin la lat kɛ gaat tin ci gɔ̱a̱r ŋot ti kɔn kɛ diw. I want to address them one day, mi cɛ tekɛ time cäŋ run go̱o̱r rɛw ruac kɛ kui̱diɛn. Kɛ ci jɛn cäŋ dee walɛ. Bia te mal.